Бүгүн 2010 сылтан бэлиэтэнэр Кытай тылын аан дойдутааҕы күнэ. Бу күн Кытай суругун бичигин төрүттээччи Цан Цзэ аатыгар анаммыта. Дойду экономическай сайдыытыгар Кытай Республикатын кытта сыһыаны бөҕөргөтүүгэ кэскиллээх үлэни тэрийиигэ Кытай тылын үөрэтии инники суолталаах. Билигин бу тылы үрдүк эрэ үөрэх кыһатыгар буолбакка, оскуолаҕа эмиэ үөрэтэллэр. Кытай Хайлунцзянскай университетын преподавателэ Ули Саха сиригэр ааспыт күһүн кэлбитэ. Калмыкияҕа Санкт-Петербурга сылдьан кытай тылын үөрэтэн баран, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка кэлэн үлэлии сылдьарыттан олус астынар, Саха сирин олус сөбүлээбит. Саха тылыгар майгынныыр буукубалар, дорҕооннор бааллар диэн истибитим. Кытай пенитин ол эбэтэр иероглифы ааҕааһыҥҥа ыарырҕаппаттар. Саха оҕолоро кытай тылын олус түргэнник ылыналлар. Олох ыарырҕаппаттар. Кытай тылыгар 60 тыһыынча иероглиф баарыттан үөрэхтээх киһи 6-8 тыһыынча иероглифы биллэҕинэ, ааҕар, суруйар дьону кытта кэпсэтэр кыахтанар диэн этэллэр. Бастатан туран биһи билингвистэр буолабыт, нууччалыы уонна сахалыы тылы билэр буоламмыт өссө биһиэхэ дорҕооннорбут элбэхтэр. Холобура ити э, ү диэн ити китайский языкка эмиэ ү диэн холобура бааллар эмиэ. Ол иһин хахаларга китайский да язык буолбутун атын тыллар эмиэ үөртэргэ чөдүк ылыналлар. Оттон аны эмиэ туһаныаххына диэхныбын. Саха сирэ Кытай дойдутун кытта ыкса үлэлэһэр, култуура, үөрэх, спорт эйгэтигэр сыһыаннаһыы олохтоммута ыраатта. Кэлиҥҥи кэмҥэ ордук экономическай сайдыы уонна инвестиционнай сибээс хайысхатыгар үлэ барар. Онуоха бу институту бүтэрбиттэр учууталынан да, тылбаасчытынан да үлэлииллэр. Үрдүк үөрэхтээх киэҥ билиилээх тылбаасчыт баар буоллаҕына оҥоһуллубут бырайыак кэскиллээх буолан олоххо киириэхтээх. Студеннарбыт икки хайысханан үөрэтиэхтэрин сөп. Биир хайысхата филология, иккис хайысхата лингвистика диэн. Ол лингвистикатын уонна икки университет икки ардынан договор быһыытынан студеннар Кытайга баран үөрэтиэхтэрин сөп эмиэ. Биһиги бу ХИФУ студеннара Кытайга Харбин куоратыгар кэлэммит олуһун диэн ситиһиилээхтик үөрэнэ сылдьабыт. Учуобайдык өйдөбүлгэ убайдык үөрэтэллэр, онон онно икки-үс курдук первогодовой билэбит. Наһаа элбэх киһини көрүстүбүт, культуратын биллибит, олох атын сирэбит. Биһиги олорор условиябыт, аһыыр аспыт барыта наһаа үчүгэй. Улуу Кытай тылын үрдүк үөрэх эрэ кыһатыгар буолбакка, оскуола боруогуттан үөрэтэн саҕалыыллар. Күн бүгүн федеральнай судаарыстыбаны үөрэх стандарда икки омук тылын этиҥинэн үөрэтэргэ кыах биэрэр. Онуоха оскуола бэйэтэ талан үөрэтэр. Билигин республика үрдүнэн уопсайа 700-тэн тахса оҕо кытай тылын үөрэтэр. Кэлэр үөрэх дьылыгар икки оскуолаҕа Дьокуускайга Саха гимназиятыгар, Хаҥалас улууһун Ой орто оскуолатыгар саҥа сүүрээн быһыытынан лингофоннай оборудование туруорар былааннаахтар. Ол көмөтүнэн оҕолор омук тылын истэллэр уонна бэйэлэрэ саҥара үөрэнэллэр. Өссө ол лингофоннай тэрил иһигэр бэрэбиэркэлиир хонтуруолунай сорудахтар баар буолааччылар уонна программнай хааччыллыылаах буолар. Аан дойдуга бары өттүнэн сайдыылаах Улуу Кытай тылын, суругун-бичигин үөрэтии республика эрэ буолбакка, дойду экономическай, политическай сайдыытыгар кэскиллээх бырайыактарга ылсарыгар төһүү буолуо. Олег Колесов, Георгий Григорьев, Евгений Лугинов, Саха телевидениетэ, Харбин, Дьокуускай.